Donc, azul akk fell-awen. Nesɛa une mauvaise nouvelle ass-agi. Akken twalam, aṭas i d-ixemmen live. Donc, la mauvaise nouvelle, c'est que mačči, yeɛni, mazal ur neẓri ara exactement la raison. Ma yella d adabu amesbaṭli, adabu azzayri, ad t-ixdeɛ Rebbi, ad tt-ixedmen. Adabu ur nesɛi ara, qui n'est même pas officialisé. Adabu leqmer, adabu lkarṭa, qui ne sont pas encore joués. Tura nwalit, mazal, on va attendre. Donc la mauvaise nouvelle, c'est que Mass aselway Ferḥat Mhenni a été interpellé et mis en garde à vue di Porte Clichy, tani palais de justice-nni, Porte Clichy, 17e. Donc, akk la diaspora kabyle, ma yella wamek ara d-tasem akk à 14 heures devant le palais de justice-agi. Tura ma d adabu azzayri, meḥsub i s-d-ixedmen, l'Interpol i s-d-ixedmen akk ttawil bac akken ad ḥebsen. Parce que ẓram amek nekni neznuzu leslaḥ, nekni neznuzu la drogue, nekni nečča akk lpétrole n Lezzayer, nekni nexdem axeṣṣar i Lezzayer-inna. Alors que nettnadi kan laṣel-nneɣ, nettnadi kan taqbaylit-nneɣ, nettnadi ad d-nerr ayla-nneɣ i ɣ-ččan medden. Rendre à César ce qui appartient à César. Non, donc, ilaq 14 heures-agi, partagit le live, xas ur iɛeṭṭel ara, partagit-t ay atmaten, bac akken ad slen akk lɣaci belli Ferḥat Mhenni, i tessnem akk, yettnadi taqbaylit, i yerwan leḥbus, i yefkan tarwiḥt-is, temẓi-s, arraw-is, imawlan-is, tameṭṭut-is, issufrin, arraw-is akk ssufrin, ɣef laǧal-nneɣ nekni, bac ass-agi ad nemmeslay taqbaylit. Atan en garde à vue di Porte Clichy 17e, deg palais de justice-nni, donc rendez-vous au palais de justice. Ad nẓer acuɣer, ad nẓer acu n ssebba. Donc, ma hda-ken Rebbi, tura akk i ilaq ad d-nban belli ula d nekni newɛer, d lweqt-nni qbiḥ tura. Belli ur ɣ-zmiren ara, mačči nɣan-aɣ Lwennas, nɣan-aɣ Mulud At Mɛemmer, nɣan-aɣ, ulac ur nɣin ara, win nesɛa nɣan-t. Kra n win ad d-ikkren d argaz i tmurt taqbaylit, ikka yettnadi taqbaylit, ilaq ad s-xedmen un coup bac ad t-ɣeḍlen, bac ad t-meḍlen ur d-yettban ara. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, a wid akk i d-ismeḥsisen, wagi d lbaṭel aberkan i s-qqaren. Ulamma, yeɛni, je sais qu'en tant qu'exilé politique, ulac acu zemren ad s-xedmen, ur zmiren ara ad t-awin ar dihin, parce que exilé politique, atan di leɛnaya n Fransa. Lameɛna, comme teẓram Fransa, teẓram akk Fransa amek tga, d taḥbibt neɣ d weltma-s Lezzayer, d taysetmatin. Neẓra belli ttemsefhament taysetmatin mliḥ, surtout quand il s'agit ad ɣeḍlent argaz. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, anda ma tellam, c'est un appel de détresse, s lḥezn ameqqran ara wen-d-iniɣ belli wagi d lbaṭel, d lbaṭel, d lbaṭel ara yettɛeddayen ɣef Iqbayliyen, Surtout, surtout, beaucoup plus, Ferḥat Mhenni, iqedcen aṭas, aṭas ɣef teqbaylit, i wen-d-nniɣ. Ur nwala ara d acu ixdem, ur nwala ara leslaḥ-agi yezzenz, ur nwala ara la drogue-agi yeznuzu, ur nwala ara takerḍa-agi yuker idrimen di tmurt tamesbaṭlit. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, partagit live-agi, ad slen akk medden.